Nyob zoo, hnub no kuv zoo siab uas yuav tau los hais ib zaj dab neeg rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog raws li hauv qab no. Puag thaum ub muaj ib tsev neeg, nws muaj ib niam txiv, nws ib khub niam txiv nws tau yug tau muaj xya yim leej tub, muaj ob leej peb leej ntxhais, lawv ua ib yim neej lawv nyob tau pem toj siab xwb. Muaj ib hnub thaum lub sij hawm uas caij hlawv teb tag cog pob kws pib tuaj nrauv tw qaib zom zaws lawm ces lub sij hawm ntawd leej txiv tau hais rau tus tub, ib tug tub tus thib tsib hais tias kom nkawd pais saib pob kws saib teb pem teb. Cov teb ntawd nyob rau pem puab roob uas roob zeb roob tsuas. Yog li ntawd nws tus txiv thiaj tau coj tus tub nkawd pais pem teb. Thaum lub sij hawm nkawd mus tav su xwb, tiam sis nkawd mus txog pem teb hnub sij hawm nws kuj twb lig lawm, sij hawm li ntawm 2 ham 3 moos ntawd. Lub sij hawm ntawd nkawd mus txog pem teb, nkawd mus ncig saib teb pob kws tag, ces leej txiv tau hais rau tus tub hais tias, Me tub, koj nyob ib leeg ntawm no koj puas tau luag? Tus tub tau teb rau leej txiv hais tias, Txiv, tau kawg. Tiam sis thaum lub sij hawm ntawd tus tub tsis nco qab xav txog dab tsi li, xav hais tias thaj teb tseem do thiab yuav tsis muaj dab tsi. Yog li ntawd leej txiv thiaj tias, Yog koj tau luag no ces koj nyob ntawm pw twj ywm ntawm lub tsev teb no na, es kuv pais saib tsob txiv nyab puag sab tid. Thaum lub sij hawm ntawd tab tom lub caij txiv nyab siav zom zaws, ces leej txiv tau mus saib tsob txiv ntoo rau sab tid, ib lub hav rau sab tid lawm. Tiam sis thaum ntawd lub sij hawm ntawd tus tub tau nyob ib leeg xwb, nws kuj muab daim ntaub coj los pua pw. Nws pw tsaug ib tsig zog hnov los, nws tau hais, nws tau los xav ib me chim, ces nws tseem xav xav ib ntsis nws ho ntshai tias tsam nyob ib leeg xwb muaj poj ntxoog thiab lauj. Ces thaum tus tub xav txog li ntawd nws tau sawv los ncig lub tsev ntawd ib lwm, tag nws rov qab los zaum xav, ces nws tseem ntshai tsawv lawm. Lub sij hawm ntawd nws tseem xam raws tej ntug teb xam rau ub rau no, xav hais tias cas ntev mus no txiv tsis los ne. Ces nws tseem nyob ib leeg xwb nws kuj xam xam xam. Muaj ib lub sij hawm nws tab tom xam mus txog pem lub luag teb. Thaum nws xam mus pem lub luag teb, muaj ib lub pob zeb loj loj nyob rau pem luag teb. Ces nws muaj ib lub me nyuam pob ntoo nyob sawv rau saum lub luag teb saum pob zeb thiab. Ces nws tseem xav zoj ntsia tias, Ub, tsam nws pem yog poj ntxoog lauj. Ces nws nyob li nws xav li ntawd, ces nws tseem ntshai lawm ntag. Nws ntshai ces nws ntsia ntsia na has cas zoo nkaus taw ib tug ntiv tes tuaj rau nws thiab. Ces nws xav tias, Ub, yog npaj no poj ntxoog lauj, pom kuv lawm lauj. Npaj no kuv yuav ua li cas es tsam no kuv txiv tsis los li thiab, kuv yuav mus rau qhov twg es kuv txiv thiaj hnov? Lub sij hawm ntawd leej txiv kuj tsis tau los thiab, leej txiv kuj tseem mus xyuam xim ntoo rau ib sab tid, nws kuj deb ib ncua tid lawm. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd nws tau ntshai kiag, poob siab nthav hais tias zaum no poj ntxoog los lauj, yog ev kuv li lauj. Ces lub sij hawm ntawd nws tau hu nws txiv ob peb suab nrov tsawv na, tiam sis leej txiv mus ib qho deb lawm, leej txiv kuj tsis hnov. Ces nws poob siab nthav, nws tau ntshai heev, nws tau hu leej txiv ob peb suab tom qab nrov nrov thiab tau quaj. Thaum nws hu ob peb suab nrov nrov nws tau quaj ntawd, nws tau khiav mus rau nram txoj ncauj ke leej txiv pais rau tid lawm. Thaum nws mus, nws qe quaj qe dhia, ces txog nram hav, leej txiv mam hnov, ces leej txiv mam dhia puag tim hav zoov los. Thaum dhia puag tim hav zoov los txog puag tim ib sab roob lawm, nws muaj ob lub kwj ha kem, ces nws los txog tim lub pob roob, ces leej tub tau quaj qw dhia mus. Ces leej txiv tau los txog tim pob roob, ces tus tub dhia mus ntab plaws lub hav sab tid xwb. Ces leej txiv maj mam dhia los puag tid los txog ntua tom pob roob xwb ces sib hu hnov kiag xwb ces leej txiv hais tias, Me tub, koj pom dab tsi es koj quaj qw ntshai cuag koj na? No thaum ntawd ces tub mam li hais rau txiv tias, Txiv, twb yog kuv pom ib niag poj ntxoog nyob tid. Thaum hnov tus txiv hais li, leej tub hais li ntawd rau tus txiv lawm, ces tus txiv tau ntshai ces tsa loo rab phom 15 teg tua ob phom rau tim lub luag teb. Thaum tua ob phom tag lawm ces mam li hais rau tus tub hais tias, Es nws zoo li cas na? Tus tub hais tias, Twb tsis paub, niag plaub hau ntxhov ntxhov ho taw taw tes tuaj rau kuv xwb. Thaum ntawd leej txiv tau ntshai heev thiab tus tub los ntshai heev, ces tus tub tau khawm nkaus leej txiv tua quaj. Ces leej txiv hais tias, Txhob ntshai tub, kuv twb los lawm, wb mus saib sob. Ces thaum ntawd leej txiv thiab coj tus tub los, nkawd los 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 ntawd dhau lub hav ntawd los txog tim lub tsev teb. Los txog ntawm lub tsev teb tus tub pw, leej txiv tau hais rau tus tub hais tias, Me tub, nyob qhov twg cas koj ho pom na? Ces tus tub hais tias, Nyob pem lub luag teb lub pob zeb pem ne. Ces txiv hais tias, Es puas nyob lawm os? Tus tub hais tias, Tseem nyob pem lub pob zeb pem. Thaum lub sij hawm hais li ntawd tag nrho ces leej txiv txawm rov qab tsa loo rab phom 15 teg tua ob phom rau pem lub pob zeb ncho lug rau pem. Ces ua rau tus tub kuj los tseem ntshai tas zog, lub siab tshee hnyo, leej txiv los kuj ntshai tas zog. Ces leej txiv txawm tua tag ntawd tias, Tub, puas nyob lawm? Tus tub hais tias, Txiv, tseem nyob pem thiab. Ces yog li ntawd tus txiv thiaj hais tias, Ces koj nyob ntawm no koj ntsia zoo zoo na, es kuv pais saib seb puas nyob lawm. Yog tus kuv mus yog nws khiav qhov twg los yog nws ua li cas no ces koj hais kuv. Thaum lub sij hawm ntawd leej txiv pais los leej txiv kuj ntshai tas zog, tus tub los kuj ntshai tas zog. Thaum ntawd leej txiv pais qaim rawv rab phom 15 teg rau ntawm lub no qhov tso xwb, npaj ntshis hais tias yog pom khiav kiag, khiav tias khiav rau qhov twg ces yuav npaj tua xwb. Thaum ntawd leej txiv tau npaj rab phom nqa rawv ntawm qhov tso mus, ces leej tub nyob nram no ib leeg los leej tub kuj ntshai tas zog, tau nyob ib leeg tshee hnyo lub siab kuj ntshai kawg nkaus. Ces lub sij hawm ntawd leej txiv tau pais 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 yuav txog, leej txiv hais tias, Tub, puas pom lawm na? Tus tub hais tias, Tseem pom thiab. Ces leej txiv mus mus txog pem lub pob zeb, Nyob qhov twg? Tus tub hais tias, Nyob ntawm lub qaum pob zeb ntawm koj kiag na txiv. Ces leej txiv tau pais taw tes kiag rau saum lub pob zeb. Mus txog saum lub pob zeb ces tias, Nyob qhov twg na? Ntawm koj ne. Ces leej txiv tau taw tes rau ntawm lub me nyuam pob ntoos, hais tias, Puas yog qhov ntawm no? Ces leej tub tias, Yog kawg os. Ces leej txiv tau tsawv nkaus nqa dawj kiag, nqa los txog nram no. Ces leej txiv hais tias, Me tub, lub niag qaum npua xwb ne. Ces tus tub hais tias, Kuv ntsia mas yog niag poj ntxoog lawm, rau qhov nws taw tes ntshis rau kuv thiab zoo nkaus nws ntsia ntsia kuv ne, kuv thiaj tau ntshai heev. Thaum li ntawd tus txiv hais tias, Me tub, lub niag qaum npua xwb os, txhob ntshai nawb. Tus tub ua li ntawd, tab sis lam teb xwb, tus tub lub siab kuj tshee hnyo, leej txiv los kuj ntshai heev hais tias ua li no ces ntshe tus tub yuav poob plig thiab yuav ntshai heev lawm lauj. Mas leej txiv los kuj tsis pom qab yuav ua li cas li, tsis nco qab hu plig tus tub los leej txiv kuj tsis nco qab hu leej txiv plig los li thiab. Ces thaum ntawd los ob tug los nyob zoj ib pliag ces leej txiv txawm hais tias lub sij hawm kuj yog 4 moos tawm lawm. Ces leej txiv thiab tus tub nkawd txawm sib tham sib tham li ntawd ces tus txiv tias, Me tub, kav liam wb pais tsev yom. Ces leej txiv hais li ntawd rau tus tub tag, tus tub tias, Ua li ntawd wb pais tsev. Ces thaum ntawd nkawd ob tug txiv tub nkawd txawm los lawm. Thaum nkawd los pem teb los txog tsev, los piav qhia rau poj niam thiab cov tij laug cov muam sawv daws nyob hauv lub tsev, ces lawv kuj tsis paub ces lawv kuj xav luag, tus paub lawv kuj nrog ntshai kawg thiab. Tiam sis lawv kuj tsis paub hais tias leej txiv thiab leej tub nkawd ntshai npaum li cas li. Ces leej niam tau mus hu ib thaj neeb tuaj ua, tuaj saib. Tuaj saib ces tus txawm hais tias tsis nco qab hais tias yuav mus hu plig tus txiv thiab tus tub. Ces lawv hais tias yog tus tub yuav poob plig lawm lauj. Ces leej niam txawm npaj ib lub qe thiab ib tug qaib nkawd mus hu plig, tiam sis nco qab hais tias mus hu tus plig tub xwb, leej txiv tsis nco qab hu leej txiv plig. Ces thaum ntawd los nyob nkawd ua noj thab neeb ntawd tag, ces tom qab ntawd tau muaj li plaub tsib hnub tom qab ces leej txiv pib mob. Thaum leej txiv mob mob tas zog lawm, ces mam ua neeb saib ces hais tias yog poob plig lawm thiab. Ces thaum ntawd lawv mam ua neeb mus raws ntsuj raws plig rov qab los. Lub sij hawm ntawd nws kuj yog lub sij hawm caij nyoog mob heev lawm. Ua li ntawd leej txiv kuj tseem ntshai dua leej tub. Tus tub ntawd nws tau mob thaum lub sij hawm ntawd nws twb tsis nco qab mob dab tsi tiam sis nws tsuas yog ntshai tas zog xwb. Dhau qhov ntawd los lawm ces ua neeb thiab hu plig tag tus tub twb tsis muaj mob li cas ntxiv. Ces tus txiv tau mob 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 plaub hau hle tag, ces lawv mam rov qab ua neeb dua ib thaj mus raws tus ntsuj plig rov qab los puab cev. Ces thaum ntawd tus txiv tau mob mob plaub hau hle tag tau ib hlis ntau nkaus. Lub sij hawm ntawd ces nws thiaj li zoo zuj zus los. Thaum zoo lawm ces nws thiaj li tsis coj leej tub pais pem teb ib zaug li lawm. Yog li no zaj dab neeg hais los xaus li no xwb. Yog leej twg cov niam cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws leej twg yuav coj me tub me nyuam mus tom liaj tom teb, coj ib leeg xwb no los yuav tau muaj kev ceev faj, rau qhov hais tias me tub me nyuam nws tseem me me quav nws kuj tsis paub. Tsam ib me pliag koj muab coj mus koj ho tsis coj mus tom liaj tom teb, koj nyob xwb los koj ho cia li mus yos hav zoov hav tsuag. Thaum me tub me nyuam nws muaj qhov ntshai li ntawd, ua rau yus tseem ntshai tshaj me nyuam lawm thiab. Yog li no niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ua qhov twg los yuav tau ceev faj thiab. Yog li no zaj dab neeg los xaus li no, lwm zaug mam li rov qab piav dua na.